Mi tuang lusiam khou hei tina ai salou da nimei twmei khou tu kabah naimei lat ni. Mei tei tabuimei lung lat rui na tabui sa bo twmei ta mei guayna khou sandauhlou da nimei tu lau phun swan twmei hei tabui cho tw thu, chariak kum ganv ni banrau bo, kinki bo, maliang bo ni lau phun swan twmei hei tabui ganv ta sa bo tiki, aniu nap ling kailoumei ganv, ramei tei ling kailouna tingpun zing naimei ganv, ramei tei tingriu suina riumei ganv, kummei ta tei lau phun swan twna sa e. Thangc khou ramnalou e twmei ta ntamlou e twna ramnaloumei twmei ntamloumei farewell swloumei ni. Kum ta ramnaloumei khou tei kiang kaimei tei tu tui kaimei pungc patmei tei kiang kai damei mun rui pungc pat bammei tei kiang kai damei tei kiang kaimei tui kaimei tei sindumlou e twmei sinbinlou e tuang the. Khakhui ting chamei tabui ta cho, khakhui ting ta chakan patnimei ganv khou riu dai riuloumei ting luat ni chakan patni khou lau phun swan tei kan guang laki chakan pat khou ting riu dai riu suilouna lau taimei ganv gutmei ganv ta tei khakhui ting twna sa bam e. Zih hakna ta zih hakna thu ni ma hakna ni, ganlou ni makna ta ta kumlou ni ma hakna ai tat tuang e ta zih hakna ni ganloumei twmei tuang the. Kabaanv siam ta thu Ravguangc ramdam, ravdam ta kabaanv siam twna kau e. Mei tuang guay hei, mei tuang chakan ramrey tuang lusiam khou rui laapatmei tuang word meaning kabah nthukna salou damei tuang latkaeng hei mei khou mei guay khou ngan. Hello everyone, sei ni mei guayna khang video than phung na the, twmei kiu thu sei tuang video hei thu luchiam ni. Niu tuang pupouc ramei thei niu tuang literature, niu tuang book khou hylou bammei tuang luchiam akhat e. Mi hei thow rihilou tuang bo tw thei sei tuang cham chakan ramrey twna bammei luchiam hei thow rihilou tuang bo tw thei Reverend KG Neihlalung ni. Hei rihilou tuang the sei. Mi tuang video zat hei ai mi tuang YouTube khou tuang channel halou lou di. Mi thei tha kun bammei, ramei thei upload sw bammei, tui tui sw bammei hei mei guayna thaylou khang ni twmei kiu thu sei niu tuang pari ramei thei luchiam hei zu hi palou bammei hei ram thow rihilou tuang ramei thei niu tuang Ruangmei jati khou ni, niu tuang Zeliangrong zat khou ni hi thaymei, thay howmei ramei thei reverend professor ramei thei scholar ramei thei writers hei zuna bammei hei niu pupouc nunc ramei thei ganv sw ganv dauh na lau thim thau rui thaylou mak bammei hei sei mi tuang video khou ruina mei tuang pari hei mei pu rui hilou bam tuang, mei tuang luchiam hei mi tuang latkaeng gaymei hei hilou bam bu ding e, ramei thei meipu tei kumhmei mei ding e, Neihlalung hei ramei thei KG Neihlalung hei pari hymei, luchiam hymei, writers ramei, scholars ramei, professor ramei thei kum kumhmei niu tuang Ruangmei tuang literature khou gay gaymei phungc pu bammei pu ding e twna meic guayna rui ramei thei alau thiam thau ramei niu tuang jati na ramei baih baihmei guay ruina Ruangmei khou ni kumhmei nai bam ding e twmei tei meic guayna thay chamlou kan diu twna ai mi tuang luchiam sei phungc ku dat tuang e. Sei mi tuang luchiam hei khou thau khang taw hei mathang mathang swna luchiam hei pa kailou khou, pa kai laki ramei thei katuang explanation ramei thei tabui tabui kamei rui mei tuang poem rui tabui lam khou sa bam tuang bo twmei ta meic guayna mathang mathang zauc kai khou ni tu mathang khou reyliangmei tuang stanza khou tabui tabui bo tw thei chakan ramrey twmei tuang luchiam guayna pa cham khou, king cham khou. Reyliangmei tuang stanza khou hei, lauphun swan kanluai guang pwkhou, guang e tinglum ganv tei aniu khou ni. Ramnalou e tinglum ganv tei. Riulou du e khakhui ting tei. Chakan ramrey guang tangc pwkhou ni sei mi tuang first stanza khou sa bammei. Lauphun swan kanluai guang pwkhou, guang e tinglum ganv tei ni aniu rui January pat the sa khou aniu sing khou thu ni tabui sa khou tu lou January pat the, February pat the kummei ganv khou aniu sing khou lungmei thu singlou rui khang ni. Aniu lau daw the, lau dawmei tang khou lau mei thau dat the, mei thau datmei tang khou lau tui dat the, lau tui datmei kan lau phun kalou tang ramei thei aniu sing khou ramei thei kaganv tukum kaganv theilayna aniu chakna hei tinglum ganv tei aniu khou ni tingguang the tinglum ganv tei aniu lau phun kalou tang ramei ganv khou te nau phun kaloumei samei hei nap ling kalou tangmei ganv khou tuang the. Nap ling kalou tangmei ganv khou kabuan thau khang kasai kabuan thau khang hei tinglum ganv hei tinglum samei hei tingriumei ganv rainy season, monsoon season hei guang kahouh khang aniu ban aniu tuang kum kaganv theilayna guang the ta tuang the na lau phun swan tang khang hei ni. Tang khou tabui ta bo ta tu ramnalou e tinglum ganv ta tei. Ni meic guay ta guang dat pi kan khou sakan ramrey, sei tuang lu sem sakan ramrey tei tipui zaeng rui nai, sakan ramrey guang dat khang hei tabui swlou du bo tinglum ganv tei. Tiki taw aniu tuang sakan ramrey sa tei taw hei lau tai gatmei ganv lou, aniu ling kailoumei tei laa datmei ganv tei tuang nina, aniu sakan ramrey ta chu gut datmei ganv tei guang dat pi ganv khou taw hei lau phunlou bammei tei, min the mitmei tei taw hei laa datmei ganv, gumei ganv khou taw hei ting hei riudai riulou e twna lou tinglum ta ramnalou duhmei tuang ting kiu, mei ting tabui ting kaw bo tw ta mei ting ta kiu khakhui ting twna kaw e ni taw hei lau phun lui laki tabui taw thu nap min padat laki lau tai datmei ganv guang dat pi ganv khou mei ting tei taw hei khakhui ting tei riulou du e, ramnalou tu sw tuang na ta tuang taw tuang mathangmei tuang line khou sa ta bammei ni ramnalou du the. Taw sakan gutnamei tuang khou tei tinglum ta ramnaloumei ta farewell tiilou du the, khakhui ting rui tuang nina sei mei tuang lusiam hymei neihla lungc rui sa bammei hei. Taw mathang zauc khou ta sakan ramrey tei guang tang pwkhou ni taw khakhui ting tei riulou rapmei tang ta tei sakan ramrey hei aniu tuang kum kaganv hei lau taimei ganv ram ta chu tamei kahouhmei ganv kha guang dat the twna sa tuang na. Second stanza ta kai ta khou mathang kaneimei tuang stanza khou kathiu tatmei puanzing dai tei kathak simei tingthing ganv kai tei tat ri thui mak tinglum ganv tei ni. Taw sakan khou tanmei ganv khou hei tabui ta ningtowna hymei pu rui sa bam bo tiki kathiu tan kanmei puanzing dai tei ramei tei kathak si kamei tingthing ganv kaimei ni aniu lau phun lui gum ganv khou lau phun swn ting ting ramei tei tabui tabui ganv kaimei tingthim ganv kai laki kathiu tatmei lau phun puanzing twna aniu singthai patmei ganv khou ramei tei singthai o sing pung pukmei ganv khou ramei tei tinglung khou laki puanzing tatmei kaisam ni the ramei tei aniu thingbang ni the ramei tei baih baihmei kai tabui lau pa nganv ramei tei aniu ling kaloumei tuang ramei tei pat kasai kabuan thau datmei ganv khou aniu tuang lungcna bammei luan khou ina disturb swmei ganv hei tingpuanzing tatmei hei tingthim ganv kai laki mei guan ta guang dat the, guang e ta twna mei ganv ta ni tinglum ganv khou guangmei ta tei sei sakan ramrey guang datmei hei mei tei tat ri thui lak khe sei farewell tiiloumei ta ning ngam mak laki tatzih tatzih ta kumna sei hei ning ngam tat ri thui makna tatzih tatzihna sei hei sakan hei guang dat kani the, guang dat the twna tawmei lusiam hei na sa tat ri thui mak khe tinglum ganv ta tei ni kathak simei puanzing ramei tei tingte tingthim ganv kaimei kathiu tatmei puanzing ta tei sei sakan ramrey hei guang dat pi ganv khou mei tinglum tuang luan guay tei kalouna tat ri thui mak khe, tatzih the twna sei tawmei thangc khou sa bam hei zih hakna mpatlou duna sakan ramrey guang tang ni ting hei zumei ta tei puanzing ni tingthim ganv kaimei ramei tei tabui tabui aniu khou sau la lau phun kailou laki tingpuanzing aniu lau mana rapna ramei tei tat gumei guay tei sei hei ganlou zihna sakan hei guang pu di the ti tuang nina tawmei thangcmei tuang stanza, second stanza, kaneimei tuang stanza khou sa datmei tw rana ni taw mathangc khou kathumhmei tuang stanza khou ta kai da khou mi kiu thu tinglum kan, tinglum kan khou kiu kaimei dui kida khang mak loukhwan zik dui ni tinglum ganv khou nangniw lou phun kailou tan ganv khou nap kasai thau khang, nap gay thau khang, nap bang na la khang mi tei zumei ganv khou riu gumei ting dui tei kida dat khang mak khe twna zik dui rui kida ngam mak ge twna kida khang mak tinglum zik dui ni tinglum ganv khou ting riumei ramei zik dui ramei ting ramei tei baih baihmei tuang guay tei kida dat khang mak khe tinglum ganv khou tuang zik dui ting ti hei mi tuang mathangmei tuang stanza lusiam hymei sa bam hei mathangc khou zauc khou dat khou kiang kai bammei phuiriau guay tei saeng tiringclou zik dui rui nang ni taw sakan guang pu the guang datmei ganv khou hei o sakan khou hei aniu kum kaganv thei layna gutmei tang rui zik dui hei o phuiriau ni the, thing phuling phulu ni the, thingbang azuh ni the, chumei ganv khou sakan ganv khou rui thei kailoumei ti ti hei tinglum ganv tuang zik dui ting dui ti ruina kasaeng tiringclou duna bam guang guang khang e, guang tuang e twna tawmei thangc khou sa twna saeng tiringclou zik dui ruina ni Tinglwm dui ruina chakan ramei ta chumei ganv khou rui thingbang phuling phulu zik ramei phariu phara guay hei thei gayloumei ta tei tinglwm ganv katuang tingdui zik dui kai tatpui ganv khou seng tiringlou tuang e, tiringlouna guang tuang e tw tuang the. Pasa pui ma. Mathang zauc khou ta chakan ramrey guang tang pwkhou, chakan ramrey hei guang tang pw the, guang tangpui ganv khou tw tuang the. Tingsei nei pat now nian nian e ni. Chakan ramrey guang tang pwkhou, tingsei nei hei taw thu chumei ganv guat the, tingsei mei chumei ganv ni. Chumei ganv hei guang ta khou thu neihmik hei neihmik ni dui guang the, neihmik ni now ni nina chu kum cheng kumna taw thu tingsei guang, chakan ramrey guang pi ganv khou mei tingsei tuang neihmik tei patna now ni nina pat kahouh the tw tuang chumei ganv ta. Kum kaganv tuang ni. Tingmik ganv tei ni dui guang e. Ni taw mathang stanza khou, fourth stanza khou, padeihmei tuang stanza khou sa the. Tingmik ganv hei, tingmik ganv tei ni dui guang e ni, neihkhiam kai khou nkit ra ruina. Ni, zaengsi khang nai khwan tei chuna ni. Tingmik ganv tei ni dui guang the, chakan guang pi ganv khou, tingsei chu pi ganv guang pi ganv, tingmik hei ni dui guang the, neihmik hei ni dui guang the, dui guang the tw na taw. Mathang khou sa kadamei hei neihkhiam kai khou nkit ra rui ra riu taw. Tinglwm ganv hei ri guang ti khou thu tinglwm o, kit nunc ramei ta, aniu khambai ni sana the ni khou rui kit lui nunc ta, daihmei ta mei nunc ta nganvna, taw tinglwm ganv khou thu kaniw hei lungc nuh mak ge na, kapeng pat nuh mak ge na ni. Kum ti khou thu taw chu guang datmei ganv khou, tingriu tang guang dat chumei ganv khou, phui guang datmei ganv ta kaniw kandih khou ruina pat laki kakai duan lana pat lana, ra riu lana kakum kaganv tuang luan tei phungc guang dat lana, ra nkhouh the tw neihkhiam kai tingzin kai ta ni. Kum pi ganv khou, zaengsi khang nai khwan the chuna ni. Mei kit ra ramei ta neihmik dui kaimei, tingmik ganv dui guangmei guay ta howlou chulou lana, zaengsi khang nai khwan the chulou. Mei tuang khwan ra ramei ta kakum kaganv ta zauclouna zaengsi guang e tw tuang na niw maansei khou. Chakan ramrey guang tang pwkhou, mei guay ta chakan ramrey guang tang pwkhou the, tw taw hymei writer pu rui sa bam tuang na. Thangc khou zauc kadat khou, padeih khou, kakum kaganv sinmei pou ta, ramh kaguayna dapmeipu ta, kabaanv siam guay sindumlou e, sindumlou e tuang na. Taw na thangc khou sa bam hei stanza panguh khou sa, kakum kaganv sinmei pou ta, ramh kaguayna dapmeipu ta ni kabaanv siam guay ta sindumlou e twna thu. Kum kaganv taw hei padeihmei tuang stanza khou sa dat bammei hei writer sw sa bammei tabui bo tiki taw padeih panguhmei tuang stanza khou sa dat bammei hei writer sw sa bammei hei, aniu pu Ravguangc, aniu tuang kandih ramei ta kakum kaganv ra kaguayna ra katana damcloumeipu ta thuanc ku dana taw khak nim khou chakan ramei tinglwm ganv guang the, tinglwm ganv ra kan pat dana taw chakan ganv, chakan ramrey phungc guang datmeipu ta sa taw phamliumei tuang stanza khou hei sa lana, thuanc lana, neihlana taw mei tuang khamliangmei tuang stanza khou sa datmei tuang e tw tuang e. Mei kiu thu, kakum kaganv sinmei pou ta ni kakum kaganv ramh guayna damcloumeipu ta kabaanv siam guay ta sindumlou the kamei rui kabaanv siam guay ta kakum kaganv tingnei ramei tei baihmei kabaanv siam guay ta kamei rui sinbil laki gay khang kamei rui damc guang tuang the, damclou the aniu khang. Kaganv ta sincha ramna aniu khang mei dapmeipu ruina aniu khang tiguanglou the tuang na. Katuang lwmnuhmei hei dai e ni. Katuang lwmnuhmei hei dai e, chakan ramrey guang tang pwkhou. Chakan ramrey guang tang pwkhou katuang lwmnuhmei hei, kaniw rui kata lwmmei hei dai e. Aniu khang lwm khang tiiloumei lwmnuhmei hei dai e tw tuang. Kiu thu tabui sw tina chakan ramrey guang tang pwkhou sa tuang tw ta. Sei, aniu lau ching khou lungmei, ramh ching khou na lungmei ramh khe school ku bammei, ramhmei ta tabui tabui bammei, alau tin tau chin taanv bammei, adu adamei ganv na guay hei ta kai pei ganv aniu January khou thau the, lau tatmei rui nap, lau daw the, lau dawna lau tui the, lau mei tow the, lau ling kai the, lau ma guang the, lau riu the. Zumei kum guang laki sei nap kathay tii palou datmei ni kakum kaganv tii phungclou the, kathay tii phungclou the, tii thaylou the. Mei gumei kum guanglou the, ramh ta school ku ta bammei rui na, ku kahouh thaumei rui gayna aniu tuang class hei mei ta kathak kathak ta kai bammei hei gayna tiikulou the, aniu tuang exam nai the, promotion nai the, kumna laki tiguanglou the, ramh ta sin taanv bammei rui na, kabangbi khou January khou tat laki, tat tat laki January taw, chakan ramrey guang datmei ganv, chunrimei ganv guang datpui ganv phou gayna zaylou the, syan ti talou the. Mei thei taw hei lau taimei men swna kum kaganv aniu sing khou lungmei hei lau tai guang datmei ganv khou aniu Pou Ravguangc aniu ta damcloumei kakum kaganv ta damclou Pou ta thuanc biu ding e twna taw sa tuang. Aniu khang kapaan siam ganv kakum kaganv tei tingpun zing mei thei bai baihmei aniu khou si nuhmei kabiu kazei nuhmei guay guay latduaklou laki sei chakan ramrey kakum kaganv gaymei kathay latumei ganv mei ta nap likmei nunc rui sei lau taimei ganv taw September or August, September, September, October kummei guang khou lau tai dat laki neihlana chakan ramrey guang ta thuanc laki Apu Ravguangc ramhmei ta ramh katana ta kakum kaganv ta damcloumeipu ta thuanc biu ding e. Hei zumei si sui nuhmei tuang guay khou damc guangloumei guay hei aniu ta zay kalouna sei kathay la tu tangcna bammei hei ramhmei ta kaikhunc zay kariu guanglou ta bammei hei ramhmei ta kakum kaganv gay aniu khang zay guanglou ta bammei hei thuanc ku biu ding e. Chakan ramrey guang tangc datpui ganv khou katuang hei na sa katuang lwmnuhmei hei dai e ni aniu kata lwm bammei hei kanganv mak khe, thuanc ku bam khang nai e, lwm bam khang nai e twna sei mei tuang writers Reverend KG Neihlalung twmei rui na chakan ramrey guang pwkhou mei guay hei Ravguangc ta thuanc biu e tw twna sei mei tuang lusiam khou sa tuang na mei na ramh makmei sei mei tuang lusiammei phungc guang bam hei tabui ta sa tuang cho, tabui ta phungc guang bam tu aniu ta tabui ta kan thu kakum kaganv ramhmei ta aniu damcloumeipu ramhmei ta aniu khang gay khang tu khang zang khang sisuaimei ta latduaklouna sei chakan ramrey hei phungc guanglou dat tuang e twmei tei ramhmei thei kakum kaganv luan aniu sing khou lungmei ramhmei thei sisuai nuh khou rui aniu ta kaduakloumei hei pou nai e, damcloumeipu nai e, damcloumeipu ta lwmna ramhmei thei aniu hei kakum kaganv ruina phungc guang bam tuang e twna sei mei tuang lusiam khou sa nina sei Reverend Neihlalung rui sa bam tuang e twmei ta mei guay aniu sei mei tuang lusiam hei phungc guang tuang e. Mei guayna rui mei tuang video hei howloumei zaucloumei guay nai thei zauclou o, likes lou o, comments lou o, tabui tabui tuang video baih baihmei ni mei tuang phungc suang gaymei, lusiam gaymei, pri gay gaymei phungc ku dat ngam khang ai ni karam mak puni mei guayna ta mei tuang sei chakan ramrey tuang video khou tu mei thei mei tuang lusiam khou tu tawmei tuang dak khou rui nganvlou the, mei guayna thuanc ku the.